Haino hai picnic ni bas Malkhungo Achomsa hor Bachawi Khamwi Thapwla Chakha Khungsa bas Malkhung patimung sidai Mohanpur ni Jogotpur somuni amsayo patimung ni koktoma mankiro patimung thayo thangu sogoi ka fire service ni adong rok Koktishal Sanja Jorabo Khungsa bas Malkhung hor Khamwi Thapwla Chakha patimung no kha hankino amsani lokorok police te fire service ne adong rokno rohor ka koktoma abahai patimung no nagai amsani lokorok no khoboi bas Malkhung go tongnai lokorok ni bisingo nukjakha flaka fla Bureau Report, Chini Khorang.